Diyos marhay na aga po, pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kang banal na misa, paki-off o ilag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone, likayanan paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text, kun bako man importante, urog na sa laog kang Santa Misa, manteneron tatabi an solemnidad asing kabanalang kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon in Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod kita. Sa ngarang kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Orasyo Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin na utob an sa imong kabuutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salang gibo. Asin ngunyan, namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran, kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan, asin mga rugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa satuyang mga pamibi, isabay manyato ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat, dulot kan mga minasunod. Minda, Pineda and family. Bong and Jing Gapayaw and family. Atutubo family. Mr. and Mrs. Vicente Ervas and family. Mirania family. Mr. and Mrs. De Leon and family. Roderick and Ernest De Lavin. Rosa Tang Lee. Jefferson Ryan Lee, Jacqueline Rose Lee Taniada, Violeta Ayala, asini Mr. and Mrs. Teotimo and Lobiano and family. Special na mga kahagadan, for good spiritual, physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. For safe travel ni Salve S.I. Pranada, to pass the UPCAT examination of Marian Faith Ante and promotion of Delphine Ren Ante ni Marites Pibaco. Asin, special na kahagadan ni Mirna Puente Belia. Asin, para sa kapahingalo ang kan mga manginasunod na kalag, ki Lorenzo Asino Sifina, kan Dumikil family, ki Froilan ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, ki Delia and Jesusa, kan Asopardo and Cantara family, ki Cirilo ni Muriel Huwab Deito, All Souls ni Tita Imperial and family, Rolando ni Minda Pineda and family, Salvador and Manuel ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Kirdelio and Nestor ni Crisel G. Bombales, ki Eduardo Sr. ni Bong and Jing Gapayaw and family, ki Evelyn Asin Ismael Sr. kan Buban family, ki Jesus kang Carion family, ki Teresita ni Melissa Gomez, ki Antonio III kan Alfane family,
Ki Juan and Leticia ni Mirna Pentibella, ki Josel and Rodolfo ni Choi Cruel, asin ki Erlinda ni Elmer Villarasa and family. Diyos marhay na aga po sa Indugabos, ngunyan iyo ang ika-15 Domingo kan ordinaryong panahon. Magtirindog po. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamuot kan Dios, hasinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. An pagkaherak kan mahal na Dios, igwang ngaran, asin igwang lalawgon. Iyo ini si Jesucristo. Jesus is the face of mercy. Hasinan imbitasyon niya sa satuya, iyo nakitaman magin mahihirakon. Punanta ang selebrasyon sa pag-ako kan satuyang mga kasalan, urog na ang mga pagkakataon na nagkulang kita sa pagpahiling nin pagkaherak. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang,
Tanagkasala ako ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, Puros na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamurawayon ta ang Diyos. Kamurawayan sa Diyos sa kaibasan. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos sa kaibasan. Kamurawayan
mamibi kita. O Dios, nahuli kan kapakumbabaan kan sa imong aki, binangon mo ang napadungkal na kinaban. Sa imong mga paratubod, tawan ang banal na kaugmahan. Tanganing ang mga hinawas mo sa kauripnan nin kasaklan, gibuhon mong makinabang kandanay na kaugmahan. Huli ki Jesucristo ang kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Sa enot na babasahon, ipinapasabot na antugon kan Diyos bako harayo, kundi yao na sa puso nin lambang tawo. Ini ang pangapudan na midbidon niya to ang tataramo nin Diyos bako sarong pagabat, kundi giya pasiring sa bukay. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Deuteronomio. Alagad kaipuhan kuyugon nindo siya, dangan utubon ang gabos ng tugon sa kapagbuot na nasusurat sa librong ini nin mga katukdoan. Kaipuhan magbalik kamo sa kagurangnan na sa indong Diyos, sa bilog nindong puso. Bako man dipisil ang pag-utob asin pagsabot kan mga tugon na itinatao ko sa indo, ngunya na aldaw. Bako man iyan nasa langit, kaya aday kamo pwede magsabi, si Isa daw ang masakat, asin mako akaayan para sa mo, tanganing sa mong madangog, dangan magibo. Bako man iyan nasa ibong kandagat, kaya aday kamo pwedeng magsabi, si Isay daw ang mabalyo kandagat, asin mako akaayan para sa mo, tanganing sa mong madangog, dangan magibo. Alagad ang tataramon nasa sa indong nguso asin puso, tanganing kuyugon nindo. Tataramon kang kagurangnan, Salamat sa Diyos. mga mapakumbaba, hanapan nindo ang Diyos, asin mabubuhay ang sa indong puso. Mga papakumbaba, hanapan nindo ang Diyos, asin mabubuhay ang sa indong puso. Ligtasan ako sa pag-irarom sa laboy, agawa ako sa sakong mga kaiwal, asin sa mga tubig na hararom. Hare pagtagoa sa imong surugoon ang nalawgon mo, huli ta ako nahuhurasa, tulos simbaga ako. Mga mapakumbaba, hanapan nindo ang Diyos, asin mabubuhay ang sa indong puso. Uumawon ko sa sarong awit ang ngaran ng Diyos, huli sa pagpapasalamat, ibabantog ko ang sa iyang kadakulaan. Ang gawing ini ikakaugman ng kagurangnan, urog pa ki sa pag-atang nin baka, ki sa pagsakripisyo nin dakula ng toro. Mga mapakumbaba, hanapan nindo ang Diyos, asin mabubuhay ang sa indong puso. Huli taan mga nangangaipo dinadangog nin kagurangnan, dai niya isinisikwal ang sa iyang banwaan na nasa bilangguan. Umawon siya kan daga asing kalangitan, kan mga dagat asin kan gabos na yaon dyan. Mga mapakumbaba, hanapan nindo ang Diyos, asin mabubuhay ang sa indong puso. Ililigtas nin Diyos ang Siyon, asin giraray papatindugon ang mga banwa nin Huda. Duman mag-eerok ang sa iyang banwaan, asin sasaderihon ninda ang daga, na magiging pamana kan kapag arakian nin sa iyang mga surugoon, asin erokan kan mga namumuot sa iyang ngaran. Mga mapakumbaba, hanapan nindo ang Diyos, asin mabubuhay ang sa indong puso. Ikaduwang babasahon. Sa ikaduwang babasahon, pinagrurukyaw ni San Pablo si Kristo bilang ladawan kanday nahihiling na Diyos. An pinaghalian asin padumanan kang gabos na linalang. Sa paagi niya, gabos nagkakasararo, nagpapasabot kan sa iyang pagka-Diyos. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Si Kristo ang ladawan kan Diyos na dai nahihiling. Siya ang panganay, ang pinakamapangyari sa gabos na linalang.
Huli sa iya linalang nin Diyos ang gabos na yaon sa langit, asin sa daga. Maging ang mga bagay na nahihiling o andain nahihiling, mga espiritual na linalang, mga trono, mga pamayo, mga prinsipado, saka mga autoridad. Gabos iyan linalang, huli sa iya asin para sa iya. Dati nang yaon si Kristo bago pa man ang gabos na bagay. Huli sa iya ang gabos na bagay, igwanin maninigong lugar. Siya ang payo kan sayang hawak, na iyo ang simbahan. Siya ang kapinunan, ang inot na binuhay liwat sa mga gadan, tanganing siya ang maging pinakadakula sa gabos na bagay. Huli ta binuot nin Diyos na ang bilog niyang pagka-Diyos mapasaaki. Binuot man niya na paagi kan sa iyang aki, na ang gabos makiulian sa iya. Sa paagi kan pagkagadan sa krus kan aki, nakipag-ulian sa Diyos, ang gabos na linalang na nasa kinakban, asin nasa langit. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. Ang pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong nag-aadal kan batas, nagtindog, nganing baluon si Jesus. Hinapot niya si Jesus, Maestro, ano ang dapat kong gibuhon, nganing makamtan ko ang buhay na daing kasagkoran? Sinimbag siya ni Jesus, ano ang nakasurat sa katugunan? Ano ang pakasabot mo kaiyan? Nagsimbag ang lalaki, kamutan mo ang kagurangnan mong Diyos sa bilog mong puso, bilog mong kalag, bilog mong kusog, asin bilog mong isip. Dangan kamutan mo man ang sa imong kapwa, siring kan pagkamuot mo sa sadiri mo. Ang sabi ni Jesus, tama ang simbag mo, gibuha iyan, asin mabubuhay ka. Alagad, dahil buot magpakamatanos kan lalaki, hinapot niya giraray si Jesus. Sisay ang sakuyang kapwa. Nagsimbag si Jesus. Sarong lalaki ang naglulugsot hali sa Jerusalem pasiring sa Jericho. Hinipaan siya nin mga parahabon, hinubaan, asin kinulgan, dangan binayaan na haros gadan. Natagbo na may nag-aaging padi sa dalan na ito. Alagad kan mahiling niya ang lalaki, liniklikan niya ang lalaki. Nag-agi man duman ang sarong Levita. Kan mahiling niya ang lalaki, nagpadagos sana sa paglakaw sa ibong nagilid kan dalan. Alagad, nag-agi duman ang sarong Samaritano. Kan mahiling niya ang lalaki, nahirak siyang marhay. Dinulok niya ini, ang mga lugad hinugasan nin lana asin arak, dangan binugkusan. Pakatapos, ilinunad niya ang lalaki sa hayop niyang pinaglulunadan, saka dinara sa sarong harong na sakatan, asin duman niya inataman. Sunod na aldaw kan mahali na sa harong, asin duman niya inataman, ang Samaritano tinakwan nin 2 denaryo ang kagsadiri kan harong, saka sinabihan, ataman na siya, pagbalik ko, babayadan ta ka kan anuman na magasto mo. Dangan, hinapot ni Jesus ang nagaadal kan batas.
Sa paghuna mo, sisay sa tulong ini, ang nagin kapwa tawo sa lalaking hinipaan nin mga parahabon. Nagsimbag ang lalaki, idtong ikatulo na nahirak sa iya. Sinabihan siya ni Jesus, kunsiring, lakaw, gibuha ang ginibo niya. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Kan nakaagi pong simana, ang Catholic Bishops Conference of the Philippines, igwang pinaluwas na statement, asin ngunya na Domingo sa bilog pong Diocese of Legazpi, pigbabasa ang statement man kan satuyang obispo, ginagalangan Joel Bailon, na iyuman ang nag-adapt kan mensahe para sa satuya digdi sa Albay. Tugutan po nindo akong basahon ining sa iyang surat pastoral para sa satuya, manungod sa moral na krisis kan online gambling. Ang titulo kan surat kan obispo para sa to, daita paglampasan an may lugad. Namumutan na mga tugang ki Kristo, sa ebanghelyo ngunya na Domingo, nadangugta ang parabola kan marhay na Samaritano, the Good Samaritan. Sarong tawo, na daili ng pasan ang pagsakit nin sarong kapwa, kundi makusog ang buot na naghiro na may pagmakulog asin pagkaherak. Igwangon yan sa tahaw, nyato, nin naglalakop na pagsakit na silensyong nakakaapektar kan kadakol sa satuyang mga pamilya, urog na sa hobenes. Bilang mga pastor na sinugo sa pag-ataman kan karahayan asin dignidad nin tawo, nangangapudan kami na bakong paglikay o kawaran nin pakiaram, kundi sa pagkaherak asin katotoohan, ini satuyang atubangon na may responsibilidad. An online gambling, naglalakop ngunyan, siring sa sarong silensyong virus. Rinaraot ang mga buhay, rinurumpag ang mga relasyon, asin inuuripon ang kadakol sa adiksyon asin utang. Sa puon, garum makaugmahon o entertaining, asin bakong maraot ang online gambling. Makakadagka ka kun ikananggana. Alagad sa huri, nagigiining bagong pandok ning krisis sa satuyang panahon. Bako sana po ining problemang personal. Saro ining sistema tanganing dakupon, patuodon, asin pakinabangan ang pagkadesperado kan mga tao. Ining sarong bagay na nagpupuon sa pagkawat, natatapos nin hilom sa kawaran nin paglaom. Tinutukdoan ka ini na maghinugak ang tao, asin mag-asa na sana sa swerte na dara kan huwego. Alagad sa huri, ang urog na apektado, iyo ang mga dukha, mga hoben, asin itong mga dati nang nagagabatan kan mga sakit nin buhay. An online gambling, bakusan ang isyong moral, saro man ining public health asin mental health concern. An adiksyon sa pagsugal, nagdadara ning kadakol sa kapurisawan, pagkaraot nin mga relasyon, depresyon, pati na ang pag-isip na maghugot. Sa likod kan atraksyon kan lambang screen, kan cellphone, tibaad igwang sarong kalag na silensyong nagsasakit, igwang sarong pamilya na paluway-luway na nagkakawararak, sarong futuro na hilom na nagagaba. Kaipuhan tang magsimbag, bako sa paagi nin pagkondinar, kundi sa espiritu na may pagkaherak asin katotoohan. Kaumayan ang kaipuhan kan mga tao, bakong pagpasupog. Suporta ang kaipuhan ninda, bakong pagsilensyo.
Asinan kaipuhan ninda, mga komunidad na andam na maghiling kan sa indang mga lugad, asin magtabang na bulungon sinda, bakong lampasan o pasiparahon sinda. Sa laog kaining Jubilee of Hope, an sa tuyang ipinuproklamar, an ebanghelyo ni Kristo, igwang kapangyarihan na darahon kita sa tunay na katalingkasan. An katalingkasan sa kauripnan, bako sa nanghali sa paghinguwa, kundi sa katotoohan, grasya, asin pakisumaro sa kapwa. Para sa mga nasasakitan sa adiksyon nin pagsugal, dai po kamo nagsusulusulo, igwang dalan tanganing makahawas sa kauripnan na ini. Yaon ang simbahan tanganing makibaklay kaiba nindo pasiring sa katalingkasan. Daita po pag-apodon na kaugmahan ang nahihiling ni Kristo na sarong kauripnan. Dai kita magsilensyo mantang nakukulgan ang mga pamilya dahil sa karatan na dulot kan pagsugal. Magi kitang kapwa sa lambang saro. Sa mga magurang, maging bukas po kamo sa saindong mga aki. Pakigiyahan po sinda sa tamang paggamit kan digital platforms. Ipahiling sa inda kung ano ang totoo, ang marhay, asin ang maraot. Para sa hobenes, pakibantayan ang sa indong mga puso. Dai magpadaya sa mga peking pangako nin hiridalian na ganansya. Ang dignidad na sa indong pinuprotihiran ngunyan, iyo ang mabilog kan sa indong buhay sa maabot na panahon. Sa mga nauuripon kan sugal o anuman na adiksyon, dai po kamo masupog, maghagad nin tabang, makiulay sa mga tawong natitiwalaan, mas dakula ang pagkaherak kan Diyos kisa pagkatakot nindo. Sa satuyang mga parokya asin komunidad, maggibo kita nin mga espasyo nin pagdangog, pagpangadji, asin pagsuporta. Magin lugar-lugod kita kung sain nagpupuon ang pagtabang pasiring sa kaumayan kan satuyang kapwa. Para sa lideres na naglilingkod sa banwaan, piliun taan tawo imbes na tubo. Protehiran ang mga maluya. Ipagbawal ang mga nagraraot sa buhay asin dignidad nin tawo. Suportahan ang nakakarahay. Sa atubang kaining krisis kan online gambling, lugod magi kitang siring sa marhay na Samaritano digdi sa ebanghelyo na nag-aalok bako sa paghusgar kundi pagkaherak. Bakong distansya, kundi presensya. Bakong sa karatan, kundi sa pag-asa. Lugod si Jesus na kagurangnan na nagdaraning katalingkasan sa mga nabibilanggo, bindisyonan kita nin kusog buot, kadunungan, asin katuninongan. Asinan sa tuyang ina, Nuestra Señora de Salvacion, ibanhan asin ipamibi lugod kita. Sa katuninongan na nagbubugkos sa to, Joel Z. Bailon, Obispo kan Legazpi, sa pakisumaro sa mga Katolikong Obispo kan Pilipinas. Sa dikit na panahon, masilensyo po kita sa paghurup-hurup sa surat sa tuya kan Obispo. Matindog po kita, simbagunta ang tataramon kan Diyos sa pagpahayag kan sa tong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kang langit asing kandaga, kang gabos na hihiling asin dai nahihiling,
asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namundagikan sa Ama, bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili nala, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Uli sa iya nagkaigwa kang gabos, uli sa satong mga tao, sinuli sa satong kaligtasan, nagkilig siya hali sa kalangitan. Asina nila man uli kan Espiritu Santo kibiren Maria, asina ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa to, kang panahon ni Poncio Pilato, nagtiyo sagot sa kagadanan, asin ilinubong. Asin ka ni katulungan daw na buhay liwat sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa to ka nama. Asin mamuraway na mabalik sa pagukom sa mga buhay, asin mga gadan. Ang sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaon ni bukay, nagikan sa Ama asin sa aki. Siya kaiba ka nama asin kan aki, sabay na sa asamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ni mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubot sa bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin nagahalat ako kang pagkabuhay liwat ni mga gadan, asin kang buhay sa maabot na panahon. Amen. Tipunon taan sa tuyang mga pangangaipo, asin ipresentar sa mahal na Diyos. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang bilog na simbahan, makasabot na ang paglingkod sa kapwa, pagsaksi ki Kristo sa tataramon asin sa gibo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing makanuod kitang mag-unat kang kamot sa pagranga asin pagpakusog ning buot sa mga yaon sa kaurasaan asin naghuhuna na pinabayaan na, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga grupo na nagtatabang sa mga duka, magpadagos kang sa indang marahay na gibo, susog sa paarog kang marahay na Samaritano, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang asin mga biyadi, makamate kang kaumayan asin ranga na si Kristo sanaan makakatao, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan magugma sa paraiso, saggod paman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa silensyo, pakidulot po an sa indong mga personal na pangangaipo, asin rumdumunan mga tawong ipinangako tang ipagpapangadji. Urog na kung igwa po kamong kamidbid, kapamilya, na nalulugmok sa pagsugal o ano man na klase nin adiksyon. Langit nun na Ama, pakibuksan ang samuyang puso sa pag-ako kan sa imong pagkaherak asin pagmakulog. Tawi kami kan grasya na mamidbidan si Kristo sa kapwang nagsasakit asin nagagabatan sa buhay. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Mahina lang
magpamibi ka mo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayang kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, hilinga ining mga atang kan namimibi mong simbahan, asin sa pagpakinabang na ini, itugot mo sa mga nagtutubod ang pagtalubo sa kabanalan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, ta sa siring na pagkaherak, namutan mo ang kinakban, sinugo mo sa mo an para tubos man sana, binuot mong makisumaro siya sa samong kamugtakan, maliban sana sa kasalan, tanganing mamutan mo sa mo, an namutan mo sa imong aki. Sa pagkuyog niya, binago kami para sa imong mga balaog na napatimasang mi sa pagkakasala minda ipagkuyog. Kaya kami man kagurangnan, kaiba kan gabus na angheles sa sinsantos, nagpapahayag sa imo nin pagtubod, maugmang nag-aawit. Kagurangnan, ika ng gadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asing dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin nagpasalamat, binaak, dangan tinaos sa iyang mga disipulo naan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bako asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ibig ang pamalit, kanya mo.
kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa si Leon, an sa mong obispo si Joel, asin an gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios, Nuestra Señora del Carmen. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, gabos na santos na kaidtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Siring kan itinugon ni Kristo, mamibi kita sa Diyos amang mahiherakon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Asin ang
Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilinga, ansa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay namapas sa indo, Asin sa imong espiritu. naghihinguan na magmangno kan sa tuyang kapwa, magpatinarauhan po kitanin katuninongan. Mga tugang uya si Yesu Kristo, ang lalawgon kan Dios na mahihirakon. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po. Pamibi sa hubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na ibinaras mo sa imong aki, si Hesu Kristo sa muya tugang. Asinan kalayo ning pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat sa mo, kan banal na paglaom, sa kahadean mong madatong. Ang sa imong grasya, magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo, kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kang katawuhan, asing kang bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daugon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sa God paman. An biyaya kan hubileo, magpukaw liwat sa mo, mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asing katuninungan kan samong para tubos. Sa imo sa muyang Diyos, banal sa God paman, ang kamurawayan asing kaumawan sa kapanahonang kan mga panahon. Amen. Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, namantang ang mga atang na inako niya mo, hulip kan pakisumaro sa misteryo, magpatalubo sa muya, ang bunga kan samong kaligtasan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po ni second collection para po ini sa pagmantiner kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon yato sa mga misa kang nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 42,275 pesos and 35 centavos. Anaambag yato sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 4,476 pesos and 25 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 6,804 pesos and 45 centavos para po ini sa pro seminaryo. Sa mga mauwot, magbakal nin souvenir items, arog kan t-shirt, mag, pamaypay, tote bag. Available po ang mga items sa opisina. Siring man, ang mga kapadean asin seminarista sa Diocese nin Legazpi, magkakaigwanin One Voice Part 2 Dinner Concert for a Cause sa October 10, alas 6 sa pagkabanggi sa Legazpi City Convention Center. Ang proceeds kang nasabing aktibidad para po sa ongoing formation nin bago asin mga masurunod na padi sa Diocese nin Legazpi. Sa maawot po magbakal nin ticket, available po ang ticket sa opisina. Asin maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging semana. Mga anonymous, 2,000 pesos, duwang 1,000 pesos, 900 pesos, duwang 500 pesos. Julia Lim Duran and Family, 5,000 pesos. SAB, 5,000 pesos. Ray Gianan, 2,000 pesos. Junela Family, 700 pesos. Devotee, 500 pesos. As in donation through GCash, 1,100 pesos. Diyos mabalos po. Salamat man po sa Indo, lambang saro na nayaon ngunyan, sa Indong presensya asin aktibong partisipasyon. Salamat po sa mga naglingkod sa liturhiya, asin sa Indo po na nagsabay sa online community sa live stream mass kan sa tuyang parokya. Salamat po. Matindog po kita. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, bendisyonan kamo asinan sa Indong mga kapamilya, sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, magin mahihirakon sa kapwa. Salamat sa Diyos.